Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nino Familoki. Obiecałam Wam ostatnio, że dzisiaj zajmiemy się budynkami urzędników kopalni i możecie się zdziwić lub nie, ale właśnie do urzędników kopalni należał m.in. budynek dzisiejszej biblioteki. Zapraszam serdecznie. Nasze Familoki to zespół wielorodzinnej zabudowy mieszkaniowej, nie tylko dla załogi kopalni, ale również dla dozoru kopalnianego. Poszczególne Familoki mieściły 4, 6 lub 8 mieszkań składających się z kuchni i pokoju lub kuchni i 2 pokojów. Mieszkania robotnicze w zależności od standardów zajmowały od 40 do 70 m2. Mieszkania urzędnicze były większe. Na początku XX wieku obowiązywała zasada, że komfort zależy od funkcji, jaką sprawuje się w zakładzie pracy. Dlatego też dyrektor kopalni mieszkał w specjalnej willi, obecny Ciosek, a sztygarze i urzędnicy w domach, w których znajdowały się tylko 4 mieszkania. Ich powierzchnia była większa i przekraczała 100 m2. Budynkiem przeznaczonym dla osób pełniących funkcję dozoru na kopalni była dzisiejsza siedziba Biblioteki Publicznej przy ulicy 3 Maja 15. Kolejnym przykładem byłego domu urzędniczego jest również budynek komisariatu policji w Czerwionce przy ulicy 3 Maja 40. Te domy urzędnicze brzmiały tak troszkę zbyt oficjalnie. Dlatego w przyszłym odcinku zaprezentujemy Wam taką przestrzeń bardziej rozrywkową i pojedziemy do Parku Furgoła w Czerwionce. Zapraszamy serdecznie.